Kon mi ta wak e, pa un isla chikito ku nos ta, e ta algo ku por wòrdu gefiks den un par di aña. No kada biaha inventando algo nobo. Obligá hende pa microchip nan maskota. E ora ora bo haña nan riba kaya, bo sa di ken nan ta. Nos tin tantu studiante òf tantu hende ku no tin trabou. Duna nan e trabou ei pa bai bario pa bario. Anto no kachó so. Pushi tambe ta un problema, djis nos no ta wak nan. Nos tin mas pushi aifó ku kachó. Microchipnan pa bo sa di ken nan ta. E operashon ta por nada. Stimá mester realisá mi ta esun ku ta power e e operashonnan por nada. Pero nan tambe mester di fondo. Dus si gobièrnu por yuda nan ku esei, nan por ofresé na tur hende pa operá nan por nada. Bo lo wak un diferensia. Anto kuminsá eduká nos mes. No warda pa otro hende bisa bo kon pa kuida bo maskota. Niun hende tin ku bisa bo kon pa kuida bo yu òf kon pa kuida bo mes. Bo mester sa. Usa bo tiki tino. Us'el pa bo sa kon pa kuida bo. Ma bo no sa, yama fundashon. Nos por yuda. Ami stima Aruba. Mi stima e isla aki tremendamente. Nos maskotanan meresé mihó. Nan no mester ta riba kaya, nan meresé mihó. Bo no por kuida bo mes, bo no tin e e rekurso, no tin maskota. Loke ami ke pa Aruba sa, si bo tin un kachó, want'é den bo kurá. Pa nos stop ku e kachó i kaya. Bo no por kuid'é, bo ta yama un fundashon pa nan yuda bo. Pa nan yuda bo, no pa nos tum'é over, pa nan yuda bo. Pa nos tin ménos riba kaya, nos tin dimas riba kaya awendia. Nan ta maskota. Wak, tin par ku a nase riba kaya, klaro, paso nan a tira nan maskota riba kaya. Nos ta focus riba e kachónan, pero nos tin ku focus riba e hende, e doñonan iresponsabel. Nan ta habri kurá, nan ta laga nan bai. Nan no tin kuminda pa nan, nan ta laga nan bai. Nan no ta operá nan. Wak, operando nan e no ta kostá bo nèt nada. E operashonnan ta por nada. Nan ta laga nan haña puppies, ora e puppies t'ei, nan no kier nan, nan ta tira nan riba kaya. Ántes, si bo wak e kachónan ku nos tin awor riba kaya i esunnan di ántes, tin un diferensia. Esunnan riba kaya awor ta gebrid ku ku pitbull, ku tur e kachónan grandi, kabesnan grandi, ku ta un peliger pa nan ta riba kaya. Dus pueblo di Aruba, si bo tin bo bo maskota, bo kier operá nan, ta por nada, tur fundashon ta yuda bo. Operá nan pa nos no tin tantu riba kaya. Ami, mi fundashon, kachó brabo no mester ta riba kaya. Eliminá mi ta heta un palabra kruel, ya, bo por pone nan drumi. Dus kita nan fo'i kaya, hiba nan un vet, pone nan drumi. Si nan ta brabo, bo no por switch esei bek. Bo no tin tempo pa bisa, no, nos ta hiba nan un trainer pa e reprogram e. No, un kachó brabo ta un peliger riba kaya. E mester wòrdu kita, no eliminá, pone drumi, animal friendly, dus no no benené tampoko, pasobra esei ta un morto kruel. Yama un fundashon ku nan por bin ku e houla gar'é por pone drumi. Nan no a bira brabo zomaar, nos mesun hende ta hasiendo. Nos a keda brit nan ku rasanan ku nan ta haña un defect, ya, bo ta tira nan riba kai, nan tin ku survive. Nan ta morde hende mas pasobra nan tin miedu. Of un mucha ta koriendo rond, nan ta wak e mane nan a spanta, ya, nan reakshon ta nan ta morde. Kacho brabo no mester ta riba kaya. Disfrutá di bo bobo maskota. Wak aunke esunnan riba kaya, si djaluna ta dia internashonal di bestia riba kaya, kria nan. Mi mi no a bisa kria nan dilanti hendenan kurá pa kousa problema. Pero nan ta riba kaya, duna nan di kome, duna nan tiki awa den e kalor ki nan ta riba kaya no paso nan kier. Ta nos fout ku nan ta efo. Nos tin hende ku ta bisa, sí, nan ta un molester, sí, nan ta un pest. No, anos ta e pest. Nos a zorg pa nan ta efo. Dus kuida nan. Bo wak nan riba kaya, stop un rato. Yuda nan. Bo wak nan ta malo, yama un fundashon pa kita esun nan malo fo'i riba kaya. Den bo bario bo tin un ku ta un peliger pa mucha, yama un fundashon pa zorg pa e kacho brabo ei wordo kita fo'i riba kaya. Kacho brabo no mester ta riba kaya.